Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Bab azkar al-ruku'i, bab tentang zikir-zikir ketika rukuk. Qad tazaharatil akhbar sahihatu, sungguh jelas hadis-hadis sahih an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana, bahwasanya adalah Nabi, yukabbiru, bertakbir, baginda Nabi, lirruku'i, untuk rukuk. Itu jelas hadisnya sudah bila hendak rukuk, Nabi itu bertakbir. Lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Itu gawian Nabi itu. Wahwa, dan bermula takbir ketika hendak rukuk, sunnatun, sunnah. Arti sunnah itu adalah gawian Nabi. Walau tarakahu, jikalau meninggalkan seseorang, hu, akan takbir, lakum dinukum waliyadin, langsung rukuk karena bertakbiran. Karena adalah itu tarku takbir, karena dalam karena ada keruhuan, kembali kepada tarku takbir, kembali kepada masdar karaka yang mengutarkan, jadi meninggalkan, maksud meninggalkan takbir. Karena adalah itu meninggalkan takbir makruhan, makruh. Kadang-kadang makruh, kadang disenangi, kadang dikatui. Makruh apa? Cara kata tanzih, makruh tanzih. Makruh tanzih apa? Bila digawi kadang berdosa, tapi bila ditinggalkan berpahala. Digawi kita kan baca takbiran rukuk, ada berdosa ada, sembahyang batal ada. Tapi bila ditinggalkan begitu, arti ditinggalkan apa? Takbirnya dibaca terus. Pada boleh benar baca takbirnya, anak cepat maksudnya yang kan baca takbiran ketika hendak rukuk. Tapi dikasihnya ditinggalkan dengan keinginan hendak ada takbir itu. Nah, itu berpahala. Wala tabtulu salatuhu, tidak batal sembahyangnya. Orang yang ada takbir saja. Wala yasjudu lisahwi, dan kada sujud bagi sahwi. Kada sujud sahwi, kada sujud karena kelupaan itu tadi. Wa kadzalika jami'ut takbirati, seperti itu pula jami'ut takbirati, seluruh takbir, allati bis salati, yang ada dalam sembahyang. Hada, bermula ini, hukmuha, yaitu hukumnya takbir barataan. Hukumnya apa? Sunat tadi. Seluruh takbir nang dalam sembahyang barataan sunnah. Bila digawi berpahala, bila kada digawi kada batal sembahyang. Nah, illa, kecuali takbiratal ihrami, takbiratal ihram, pemulaan takbir itu. Fa innaha, maka bahwasanya takbiratul ihram ruknun, rukun sembahyang, la tan'aqidus salatu, tidak terjadi
La tan'aqidu, tidak terjadi as-salatu oleh sembahyang illa biha, kecuali dengan takbiratul ihram. Amun gak ada takbiratul ihram, sembahyang apa aja kada cagaran ada, namulah ada tuh takbiratul ihram ini tuh Allahu akbar. Nah, masuk tuh kita dalam sembahyang sudah. Ini tuh jenang wajib, nang lain sunat barataan. Takbir hendak ruku, takbir hendak sujud, takbir hendak bangkit dari sujud. Semuaan sunat. Waqad qaddamna, sungguh telah kami dahulukan, ada takbiratis salati, membilang takbir-takbir dalam sembahyang, fi awwali abwabid dukhuli, pada awal bab masuk tentang sembahyang. Fi awwali abwabid dukhuli fis salati, pada awal bab masuk tentang sembahyang. Ada kalau di bab nang tadahulu, nah, tentang ketika masuk sembahyang berapa takbir dia berataan, berapa takbir. Nah, di bab nang dahulu mana? Jadi takbir itu kalau nang 2 rakaat 11 takbir. Kalau nang 3 rakaat 17 takbir. Kalau nang 4 rakaat 22 kali bertakbir. Nah, itu beda rakaatnya. Jumlah takbir tah. Kalau nang 2 rakaat 11 kali kita bertakbir. Kalau nang 3 rakaat 17 kali. Kalau nang 4 rakaat 22 kali bertakbir. Nah, itu. Wa anil imami Ahmad, daripada Imam Ahmad, riwayatun, ada riwayat, anna jami'a hadhihi takbirati, bahwa seluruh ini takbir wajibatun, wajib. Ada pendapat Imam Ahmad, satu pendapat dari Imam Ahmad, bertakbir berataan tuh nah hendak ruku, hendak sujud, kalau bangkit dari sujud itu takbirnya Allahu Akbar tuh wajib disidin. Kita 4 mazhab kita Syafi'i sunat ala nyaman, jadi berketinggalan tuh ada berdosa. Wa hal yustahabbu maddu hadza takbiri, apakah disunatkan memanjangkan ini takbir? Fihi, pada ini masalah, pada ini pertanyaan, pada ini soal, qaulani, 2 jawaban, Syafi'i, bagi Imam Syafi'i. 2 pendapat 2 jawaban artinya bagi Imam Syafi'i. Apa? Pendapat pertama, asahuhuma, paling sahih dari 2 pendapat itu, wahwal jadidu, dan itu kaul jadid. Jadid itu kaul nang hanyar, maksudnya kaul nang dipatwakan Imam Syafi'i ketika sidin sudah berada di Mesir. Kalau kaul kadim, fatwa sidin ketika di Baghdad, Irak. Lalu sidin pindah ke Mesir, sidin perbaharui fatwa sidin, menurut sidin kurang pas, dalilnya kurang kuat. Nah, jadi lalu timbul ada kaul jadid ngarannya dalam mazhab Imam Syafi'i itu. Menurut kaul jadid, yustahabbu madduhu, disunatkan memanjangkan takbir, ila an yasila, sampai bahwa
ila kepada, yustahabbu madduhu disunatkan memanjangkan takbir, ila kepada, ayyasila bahwa sampai seseorang, ila haddir raki'in kepada batas orang nang ruku'. Jadi nang lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar masih bercagat. Nah itu kurang baik, kurang pas. Walaupun sah Jepang, ada bertakbiran saja aja. Cuma yang bagusnya itu dipanjangkan sampai ruku, sampai kita awak bungkuk. Lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Nah sampai kita sampai kepada batas ruku itu. Itu sunat kayak itu. Fayashtaghilu bitasbihir ruku'i, maka dia bersibuk dengan tasbih ruku'. Nah begitu Allahu Akbar langsung ini di batasan ruku', langsung aja subhana rabbiyal azim, langsung aja kayak itu. Jadi kada puang dalam sembahyang itu, kada puang pada gerakan-gerakan sembahyang itu dengan zikir dan tasbih. Fayashtaghilu bitasbihir ruku'i, maka bersibuk seseorang dengan tasbih ruku', lialla yakhluwa juz'un min salatihi an dzikrin, supaya tidak kosong satu bagian pun min salatihi daripada sembahyangnya, an dzikrin daripada zikir. Itu hikmahnya, saya kira jangan kosong satu bagian pun dalam sembahyang kita daripada zikir. Bi khilafi takbiratil ihrami, bersalahan dengan takbiratil ihram, takbir pemulaan. Fa inna sahiha, maka bahwasanya yang sahih, istihbabu tarkil maddi, sunnat meninggalkan memanjangkan fiha pada takbiratul ihram. Udah bila, nah kalau takbir ihram Allahu Akbar itu aja bila kawa ikam. Mun kawa jangan nang Allahu Akbar. Mun kawa, tapi bila kada kawa ada bapak. Tapi bila kawa Allahu Akbar. Nah, mun kawa kayak itu aja. Niat tuh sudah masuk. Nah, usalli itu Bang, usalli fardhal maghribi 3 rakaatin adaan makmuman lillahi taala. Di hati aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ingatan kita tuh nah kepada nang kita baca waktu usalli tadi. Allahu Akbar. Tapi kalau untuk nang ruko sunat dipanjangi Allahu Akbar. Nah, apalagi nang i'tidal ke sujud panjang lagi tuh. Saya kira barnya itu pas posisi sujud. Saya kira jangan puang gerakan-gerakan sembahyang itu daripada zikir. Fa inna sahiha, maka bahwasanya yang sahih istihbabu tarkil maddi, sunat meninggalkan memanjangkan fiha pada takbiratul ihram. Li'annahu karena itu mad memanjangkan, yahtaju perlu itu mat ila bastin niyyati kepada maurak itu memanjangkan niat alaiha atas takbiratul ihram. Fa idza maddaha, maka apabila dia memanjangkan takbiratul ihram, syaqqa dipersulit dia alaihi atas itu bastun niyyah. Kalau inya memanjangkan niat, kalau inya memanjangkan takbir ihram, jadi sulit inya. Syukka dipersulit, alaihi atas syukka dipersulit dia, alaihi atasnya napa bastun niyyah. Niat bastun itu artinya maurak niat. Napa maurak niatnya daripada Allah, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala, kan jadi nang kayak itu pulang.
Menang bujur tuh sekedar diingat saja Allahu Akbar. Kan kita sudah berpandir nih waktu usalli di hati, aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nang di pikiran tuh napa kada perlu lagi disambat di hati nih. Aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat. Diganang aja dengan pikiran kita. Kenapa nang kita baca di hati waktu usalli tadi. Ini itu gunanya usalli. Membantu menghadirakan niat. Wa idza ikhtasaraha, apabila maringkas seseorang akan takbiratul ihram, sahula, mudahlah itu apa? Mudah menyebutkan niat alaihi atas dia. Jadi mudah kalau nya maringkas daripada apa? Kalau nya maringkas daripada takbir, jadi mudahlah artinya menyebutkan niat atas itu orang. Jadi mudah. Allahu Akbar, nyamannya. Wa hakadha hukmu baqi takbirat, inilah hukum baqi takbirat, setinggal daripada takbir-takbir selain takbiratul ihram, yaitu sunat tadi. Waqad taqaddama idhah hadza fi babi takbiratul ihram, sungguh terdahulu penjelasan ini pada bab takbiratul ihram. Sudah masalah takbir itu sudah di takbiratul ihram Sidin. Bahkan jumlahnya aja Sidin sambetakan dia sudah di bab takbiratul ihram semalam. Faslun ay hadza faslun fa idza wasala, apabila sampai seseorang ila haddir raki'in, kepada batas atau posisi orang ruku', istaghala, bersibuklah dia bi adzkarir ruku'i, dengan zikir-zikir ruku'. Fayaqulu, maka dia berkata, subhana rabbiyal azim, maha suci Tuhanku yang agung, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Faqad thabata fi sahihi Muslimin, sungguh sabit, sungguh tetap pada sahih Muslim, min hadis Hudzaifah radhiyallahu anhu wa ardhah, daripada hadisnya Hudzaifah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahwasanya Nabi membaca fi ruku'ihi tawili, pada ruku' sidinang panjang, alladzi kana qariban, yang adalah ruku' itu qariban, kurang lebih, min qiraatil Baqarah, daripada membaca surah Baqarah, wan Nisa wa Ali Imran. Nabi haratan tahajud, ayatnya Baqarah, Nisa lan Ali Imran. Ketika ruku' waktunya kurang lebih nang kaya itu lawasnya. Mun kita orang biasa raum nenek bisa siop membaca Al-Baqarah misalnya parak sajam, An-Nisa misalnya parak sajam, Ali Imran parak sajam, rukuknya itu pulang. Nah, ya Pak, anggap setengah jam aja nah. Setengah jam aja. Al-Baqarah itu 2 jam, Al-Baqarah itu 2 juz lebih dah. Dicaanwakan aja setengah jam aja nah. Setengah jam. Atau sajam aja, 3 surah begitu capat bacaan sajam. Rukuknya sajam juga. Nah, panang dibaca Nabi waktu nang ruku nang sajam itu kurang lebih diringkasakan sajam aja nah. Ruku sidin apa bacaannya subhana rabbiyal azim. Wa ma'nahu, makna hadis Hudzaifah itu karrara, mengulang-ulang Nabi subhana rabbiyal azim, akan bacaan subhana rabbiyal azim fihi pada ruku'. Kama jaa, sebagaimana datang itu penjelasan mubayyanan, diterangkan, diperjelas fi sunani Abi Dauda,
pada kitab Sunan Abi Daud wa ghairih dan selainnya. Wajah fi kutubis sunani, datang riwayat pada kitab-kitab sunan, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi bersabda, ujar Nabi, idza qala ahadukum, apabila berkata seseorang, subhana rabbiyal azim, salasan 3 kali, faqad tamma ruku'uhu, sungguh sempurna rukuknya. Nah, jadi ini dalilnya bacaan ketika kita rukuk, subhana rabbiyal azim. Ujar Nabi, kalau kita membaca subhana rabbiyal azim ketika rukuk 3 kali, sempurna rukuk kita. Wa thabata fi sahihain, sabit pada kitab Bukhari Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudih, Nabi mengata pada ruku' sidin dan sujud sidin, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghfirli. Nah, kalau ikan bacaan yang ini itu di waktu ruku' pas saja, di waktu sujud pun iya juga. Amun nang subhana rabbiyal azim itu di ruku' aja, sujudnya subhana rabbiyal a'la. Kalau membaca nang ini ruku' iya, sujud iya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghfirli. Nah, itu bisa dibaca waktu ruku' dan sujud. Subhanakallahumma, maha suci Engkau wahai Allah. Rabbana, Tuhan kami. Wa bihamdik, dan dengan puji-puji bagi Engkau, dan dengan pujian Engkau, puji-pujian bagi Engkau. Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni bagi ulun. Wa thabata fi sahihi Muslimin an Ali radhiyallahu anhu, sabit riwayat pada sahih Muslim daripada Imam Ali radhiyallahu anhu warḍah, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kana adalah Nabi, idza raka'a, apabila sidin ruku', yaqulu, Nabi berkata, Allahumma, ya Allah, laka, bagi sampian, raka'tu, ruku' ulun, wabika amantu, dan dengan sampian, amantu, beiman ulun, walaka aslamtu, bagi sampian, aslamtu, tunduk ulun, khasya'alaka sam'i, tunduk bagi sampian, sam'i, pendengaran ulun, sehingga ulun kada hendak mendengar nang maksiat. Wa basari, tunduk penglihatan ulun, kada hendak melihat nang haram. Wa mukhi, tunduk mukhi, utak ulun, utak ni pikiran, kada hendak memikirkan nang macam-macam, maulah Tuhan sarik, marancang hendak maksiat, marancang hendak menggawi dosa. Wa azmi, tulang-tulang ulun, tunduk juga. Jadi kada wani maksiat lawan anggota tubuh nang dari tulang-tulang ini. Wa asabi, urat-urat ulun, tunduk juga. Asabi, urat-urat. Wajah fi kutubis sunan, mendatang riwayat pada kitab sunan. Sunan itu ya sunan, kumpulan hadis-hadis Nabi itu sunan, sunnatani sunan. Nah, kumpulan hadis-hadis Nabi, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, macam-macam. Khasya sam'i, tunduk pendengaranku, wa basari, penglihatanku, wa mukhi, utakku, wa azmi, dan tulang-tulangku. Wa mastaqallat bihi qadami, dan sesuatu yang berasing dengannya qadami, oleh kakiku. Nang berasing dengannya kaki itu ya melangkah. Nang sagan melangkah itu betis saja. Nah, semuaan itu tunduk lillahi rabbil alamin, bagi Tuhan Allah. Lillah, tunduk beritaan lillah, bagi Allah rabbil alamin, Tuhan semesta alam.
Wa thabata fi sahih Muslimin an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah, bahwasanya Nabi, kana yaqulu fi ruku'i wa sujudihi, adalah sidin berkata pada rukuknya dan sujudnya, subuhun quddusun rabbul malaikati warruh. Subuhun quddusun, artinya sama aja artinya nih, subuhun quddusun, maha suci Tuhan. Subuhun quddusun, maha suci Tuhan. Rabbul malaikati warruh, Tuhannya segala malaikat dan roh. Qala ahlul lughah, berkata ahlul lughah, subuhun quddusun, subuhun quddus itu bi dhammi awwalihima, dengan dhammah awal keduanya. Su lawan qu, dhammah kada. Subuh quddus. Wabil fathi sabbuh, ada juga wabil fathi dengan fathah idza, lughatani, dua lughat. Jadi boleh membaca sabbuhun qaddusun, dua lughat nih. Tapi ajwaduhuma, yang paling bagus dari dua lughat, wa ashharuhuma, paling masyhur dari dua lughat, wa aktsaruhuma, paling banyak dari dua lughat, adh-dhammu dhammah, subuh quddus. Warawaina an Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala, dari warawaina kami riwayatkan an Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala, qumtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bangkit aku bersama Nabi. Faqama, maka sidin bangkit untuk bangkit sembahyang. Qumtu tu arti bangkit itu maksudnya bangun bangkit, bangun kala. Bangun dari gunung jari Pak. Bangun untuk apa? Untuk melaksanakan sembahyang itu. Ada nang berdiri warapang. Qumtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Artinya aku bangun bersama Nabi. Faqama, maka Nabi itu bangun melaksanakan sembahyang. Faqara'a, sidin membaca surat Al-Baqarah, surah Baqarah ayatnya. La yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa wa sa'ala. Tidak lewat Nabi dengan ayat rahmat melainkan waqafa, berhenti sidin, wa sa'ala, dan meminta rahmat sidin. Wala yamurru bi ayati azabin, tidak lewat dengan ayat azab, illa waqafa wa ta'awwadza, melainkan berhenti, wa ta'awwadza, dan minta perlindungan sidin. Summa raka'a, kemudian Nabi ruku' biqadri qiyamih, dengan sekedar berdirinya. Berdiri tadi surahnya Al-Baqarah, ruku'nya nangka itu kurang lebih ibarat membaca Al-Baqarah setengah jam, ruku'nya setengah jam juga. Yaqulu fi ruku'ihi, Nabi mengata pada ruku'nya, subhana dzil jabarut, maha suci Tuhan, dzil jabarut, pemilik alam jabarut, wal malakuti, pemilik alam malakut, wal kibriya, pemilik kebesaran, wal azamah, pemilik keagungan. Tsumma qala fi sujudi mithla dzalik, kemudian Nabi menghata pada sujud sidin seumpama itu juga. Lawasnya sama, bacaannya subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah. Hadza haditsun sahihun, ini hadisnya sahih, rawahu Abu Dawud wan Nasa'i fi sunanihima, wa Tirmidzi fi kitabis syama'il bi asanid sahihatin. Rawaina fi sahihi Muslimin an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, kami riwayatkan pada sahih Muslim daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, fa ammar ruku'u, adapun ruku', fa'azzimu, maka agungkan oleh kalian fihi pada itu ruku' ar-rabb, akan Tuhan. Wa'lam, ketahui oleh kamu, anna hadzal hadits al-akhir huwa maqsudul fasli, bahwa ini hadis terakhir itulah tujuan ini fasal. Wa huwa, bermula maksudul fasal, ta'zimur rabbi, mengagungkan Tuhan subhanahu fir ruku', pada ruku',
bi aji lafzin kana, dengan apa jua lafaz adalah itu ta'zim. Jadi ya bacaannya dasar ikam aja, anak subhana rabbiyal azim kah, atau nang subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah, atau bacaannya tadi subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Nang jelas itu dalam rukuk itu kita bujur-bujur merasakan takzim kepada Allah Subhanahu wa taala. Bacaan tu penunjangnya. Amun ranai bisa lalau pikiran kita. Dengan kita membaca sambil meresapi, mahayati, kita bujur-bujur merasakan keagungan Tuhan nang dituntut dalam rukuk itu. Walakinil afdalu, tetapinya yang paling afdal ayyajma'a, bahwa menghimpun seseorang baina hadhil azkari kulliha, antara ini zikir seluruhnya. In tamakkala min dzalik, jika mampu seseorang daripada itu menghimpun, bihaitsu sekira-kira la yasyuqqu, tidak menyulitkan dia, ala ghairi, atas orang lain. Wa yuqaddimu tasbiha, dia mendahulukan tasbih, minha, daripada ini azkar. Nang didahulukan subhana rabbiyal azim dahulu 3 kali, anyar subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah, anyar subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Fa in aradal istiqsara, maka jika menghendaki ringkas, fa in aradal iqtisara, jika ia menghendaki ringkas, fa yustahabbu tasbihu, disunatkan tasbih aja subhana rabbiyal azim. Wa adnal kamali, bermula paling rendah kesempurnaan, minhu, daripada tasbih, salasu tasbihatin, 3 kali bertasbih. Subhana rabbiyal azim itu baca 3 kali, itu paling rendah sempurna bacaan. Walau iktasara ala marratin, jikalau meringkas seseorang sekali saja bang, kana fa'ila, adalah dia fa'ila, memperbuat, li asli tasbih, bagi asal bertasbih. Artinya kada apa-apa pamun sekali saja, tapi kada sempurna. Karena ngaran sempurna itu 3 kali. Tapi dia dapat saja bang pahala bertasbih. Wa yustahabbu idza iqtasara 'alal ba'dhi, disunatkan idza iqtasara 'alal ba'dhi, apabila dia meringkas atas sebahagian, ayyaf'ala fi ba'dhil awqat ba'daha, bahwa dia memperbuat pada sebahagian waktu-waktu lain, ba'daha, sebahagiannya. Artinya amun bagus kayak ini sekira ikam tak amalkan ilmu, misalnya ikam hendak nang sebahagian aja kada kau beretaan. Hari ini misalnya ikam subhana rabbiyal azim, karena isuk kaina subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah. Nah kaina isuk-isuknya kaina subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Jadi tak amalkan ilmu beretaan, karena itu semuaan datang daripada Rasulullah. Amun bagus tuh dihimpun bang, nang bagus tuh digabung beretaan, tapi amun kada menyulitakan orang, amun ikam jadi imam, nah itu kasihan orang kalawasan, apalagi ada kai-kai nang getar-getar lintuhot, kasihan sidin. Jadi amun ikam artinya hendak nang sebagainya, ayo hari ini misalnya subhana rabbiyal azim. Karena isuknya kah Allah subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Karena isuknya pulang sekira niat mengamalkan sunnah Nabi. Ini dari Nabi bang, bacaan Nabi bang. Subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah. Wa bi waqtin akhar ba'dan akhara, pada waktu yang lain sebahagian yang lain. Hari ini subhana rabbiyal azim, esok kana subhanakallahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Nah, anjir esok cuma subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah tadi.
Wa kadza yaf'alu bil awqat, seperti inilah dia memperbuat pada waktu-waktu, hatta yakuna fa'ilan li jami'iha, sehingga adalah dia menggawi keseluruhannya. Karena ada rahasianya dari setiap nang datang dari Nabi itu. Karena hari kiamat siapa nang membaca nang ini ambil pahalanya, tak umpat kita. Siapa nang membaca ini ambil pahalanya, tak umpat kene kita. Siapa nang membaca subhanadzil jabarut wal malakut wal kibrul azamah ambil pahalanya, kita kada semua amalakan, kada kaum ambil pahalanya. Namun kita ma'amalakan, walaupun begiliran kita nih kebanyakan nge subhana rabbiyal azim aja ya lah. Yang lain-lain kada ta'amalakan. Wa'lam anna wa kadza yanbaghi fal bi adhkari jamil abwab. Seperti inilah seyogianya, wa kadza yanbaghi, seperti inilah seyogianya ayaf'ala, bahwa dia memperbuat bi adhkari jamil abwab, pada zikir-zikir seluruh ini bab. Pada zikir-zikir seluruh bab-bab dalam sembahyang. Karena ketika sujud macam-macam bacaannya tuh amalakan. Hari ini subhana rabbiyal a'la, karena isu-isuknya karena napa? Subhanakallahumma bihamdik Allahumma ghfirli. Karena itu kan dalam sujud iya juga. Karena dalam sujud iya juga. Anak yang tadi nang subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, itu pun bacaan dalam sujud juga. Wa'lam anna dzikra fir ruku'i sunnatun indana, ketahuilah bahwa zikir pada ruku' itu sunnat menurut kita mazhab Syafi'i. Wa inda jamaahiril ulama, menurut kebanyakan ulama sunat saja. Falau tarakahu amdan aw sahwa, jikalau meninggalkan seseorang akan zikir amdan sengaja, aw sahwan atau lupa, la tabthulu salatuhu, kada batal oleh sembahyangnya, wala ya'thamu, kada berdosa, wala yasjudu lisahwi, kada sujud sahwi dia. Wa dhahabal imamu Ahmad bin Hanbalin, berpendapat Imam Ahmad bin Hanbal, wa jama'atun, dan sekelompok ulama, ila annahu, kepada bahwasanya zikir itu wajibun, hukumnya wajib. Namun jadi jangan kada berzikirlah, karena ada Imam Ampat nang mewajibkan zikir dalam ruku nito. Imam Ahmad wajib. Namun mazhab Syafi'i kada wajib. Pada Imam Ahmad itu sidin murid Imam Syafi'i, berpendapat lain non pendapat paguruan sidin. Kada katulahan juga. Ada beda pendapat tuh. Nang katulahan tuh bila menyembati lawan paguruan, mahinaan paguruan, memusuhi lawan paguruan. Tapi masalah beda pendapat kada jadi masalah. Guru pendapat ini kayak Imam Syafi'i kan, zikir nang subhana rabbiyal azim itu sunat saja. Zikir nang dalam rukuk tuh sunat saja. Ibarat kita kada berzikiran sahaja sembahyang kita, dan kita kada berdosa. Imam Ahmad murid Imam Syafi'i, wajib dia Imam Ahmad. Jadi bila orang-orang penganut mazhab Hambali, bila kada membaca subhana rabbiyal azim, bila kada membaca zikir-zikir ketika rukuk itu berdosa. Fayambaghi lil musalli, maka seyogianya bagi orang yang sembahyang, al muhafazatu, memelihara, alaihi, atas ini zikir, lil ahaditsis sharihati, karena hadis nang jelas, as-sahihati, yang sahih, fil amri bihi, pada memerintah, bihi, dengan zikir. Ka hadis Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, seperti hadis Ibni Abbas, napa nang ruku nang tadi, ammar ruku'u, adapun ruku' Nabi, fa'azzimu, maka agungkan oleh kalian, bihi, pada ruku' ar-rabba, akan Tuhan. Wa ghairihi, dan selain hadis Ibni Abbas, mimma sabaqa, dari sesuatu yang telah terdahulu. Jangan kada dibaca jasidin zikirnya nita, waliyakhruja, agar dia keluar, an khilafil ulama, daripada khilaf para ulama. Amun kita tuh kada berzikiran ketika ruku, sah aja bang.
menurut Imam Syafi'i dan kita kada berdosa. Tapi menurut Imam Hambali kita berdosa. Nah, ada imam yang mengatakan itu berdosa. Jadi sekira sembahyang kita nih sah menurut berataan imam dan kita kada menggawi dosa menurut seluruh pandangan para imam, dibaca zikir ketika ruku dan sujud nang itu. Jangan kada berzikir, jangan kada babacaan. Rahimahumullah, merahmati akan para ulama, para imam oleh Allah. Wallahu. Faslun ay hadza faslun yukrahu qiraatul Qur'ani fir ruku'i was sujudi, dimakruhkan membaca Quran pada waktu ruku dan sujud. Fa in qara'a, maka jika dia membaca ghairal Fatihati, selain Fatihah, lam tabthul salatuhu, kada batal oleh sembahyangnya. Waktu ruku membaca qul huwallahu ahad, kada batal sembahyang, tapi makruh. Wa kadza law qara al-Fatihata, seperti itu pula jikalau dia membaca Fatihah, la tabthulu salatuhu, kada batal oleh sembahyangnya, alal asahi, atas pendapat yang paling sahih. Wa qala ba'dhu ashabina, berkata sebahagian ulama-ulama kita Syafi'i, tabthulu, batal sembahyang. Baca Fatihah waktu ruku, waktu rukunya baca Fatihah, batal sembahyangnya, karena Fatihah itu rukun kauli, dipindah tempatnya. Menambahi rukun ngarannya itu. Nah, lalu ada pendapat yang mengatakan batal. Warawaina fi sahih Muslimin an Ali radhiyallahu anhu qala nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a raki'an aw sajida. Kami riwayatkan dalam kitab Sahih Muslim daripada Imam Ali, beliau berkata, nahani, mencegah akan aku Rasulullah oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, an aqra'a, bahwa aku membaca raki'an, hal keadaan ruku, au sajidan, atau sujud. Haratan ruku, haratan sujud, aku membaca Quran, baik Fatihah, baik surah-surah lain. Aku ditangati oleh baginda Nabi. Warawaina fi sahihin, warawaina, kami pun meriwayatkan fi sahihi Muslimin aidha, pada kitab Sahih Muslim, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala, ala, perhatiannya Nabi. Perhatian ya Nabi. Ala tulit tanbih, perhatian. Wa inni nuhitu, sesungguhnya aku, nuhitu, dilarang aku, an aqra al-Qur'ana, bahwa aku membaca Quran, raki'an aw sajida, hal keadaan ruku atau sujud. Aku dilarangnya Nabi. Allah kadang berikan aku membaca Quran ketika ruku dan ketika sujud. Babu ma yaqulu fi raf'i rasihi minar ruku' wa fi i'tidalihi, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Bacaannya apa?
Wa kama qala alaihi salatu wassalam fi haqqi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sebagaimana mengata Nabi pada memuji pada hak Umar bin Khattab, artinya memuji lawan Sayyidina Umar, ujar Nabi, qauluhu al-haq, perkataan Umar itu kebenaran. Perkataan Umar itu kebenaran. Wa ma lahu fin nas min sadiqin, dan tidak ada bagi Sayyidina Umar pada manusia daripada sadiq, daripada teman. Nang sama Sayyidina Umar tuh ada. Wa ma lahu, dan tidak ada bagi Sayyidina Umar bin nas pada manusia min sadiq, daripada teman, daripada kawan. Nang sama lawan sidin tuh. Sayyidina Umar tuh ketika sidin hanya masuk Islam, sidin langsung pengumuman di Ka'bah. Ya kan? Pengumuman di Sayyidina Umar, aku masuk Islam. Siapa nang keberatan datangi, orang jagau. Siapa nang keberatan, ayo datangi, hendak perang tanding di mana? Hendak orang jagau. Amun kita, sahabat-sahabat lain waktu hanyaran Islam ada kawan nang artinya nang pengumuman nang kayak itu dipukuli orang nare. Wa qala ta'ala, Allah berfirman fi wasfi ahbabihi minal mu'minin, pada mensifatkan kekasihnya daripada orang-orang beriman, azillatin 'alal mu'minin, tawadhu atas orang-orang beriman. Itulah sifat orang-orang beriman kepada sesama orang-orang beriman. A'izzatin 'alal kafirin, tegas atas orang-orang kafir, tegas keras. Yujahiduna fi sabilillah, mereka berjihad di jalan Allah. Wala yakhafun, dan tidak takut mereka laumata laimin, celaan orang yang mencela. Nah, ini syarat dari Tuhan. Bila kita nih berjuang di jalan Allah, pasti ada yang mencela, pasti ada yang memusuhi, pasti ada yang menyembati. Itu tanda kita nih bujur berjuang di jalan Allah. Dan itu jangan diperduliakan, apalagi malah kita takutan untuk meneruskan dakwah, meneruskan berjuang, luput kita, teruskan aja. Dan ini ayat isyarat juga kalau kita berdakwah toh, dalam kita berdakwah, dalam menyampaikan kebaikan, kada denang memusuhinya, orang berataan ketujuh, berarti ada masalah dalam dakwah kita. Ada masalah dalam dakwah kita. Bila orang tuh kada denang muarnya, kada denang memusuhinya, itu berarti ada masalah dalam dakwah kita. Karena Tuhan bila nang mensifatkan berjuang di jalan Tuhan tuh ada nang wala yakhafun laumata laim. Berarti ada celaan dari orang-orang, ada sesambatan dari orang-orang. Itu di Quran itu isyaratnya sudah. Kayak Nabi begitu dicintai sampai umur 40. Begitu dicintai sampai berumur 40. Dicintai benar sampai waktu sidin lahir Abu Lahab itu memberi budak untuk menggaduh Nabi Suhaibah. Begitu disayangi, dihormati, begitu dicintai, dimuliakan. Sampai umur 40 sidin diangkat jadi Nabi dan Rasul. Drastis berubah, orang-orang asal cinta, benci lawan sidin. Asal membela, menjauhi sidin, bahkan hendak membunuh sidin. Ya. Bahkan yang paling keras dalam memusuhi Nabi itu adalah paman sidin seorang, dang sanak kuitan sidin, Abu Lahab. Jadi
Jangan sedih kalau dalam dakwah kita ini dimusuhi orang, dibenci orang, keluarga kadang mendukung. Jangan sedih kita. Kalau kita bujur-bujur saja dalam dakwah ini di jalan Tuhan, ada saja jalannya, walaupun keluarga kadang mendukung, walaupun keluarga memusuhi, walaupun orang yang dekat, orang yang rakat lawan kita menjauhi. Memang harus seperti itu, Bang. Jadi kalau kita hendak sekira orang ketujuh beretaan, kadada bermasalah lawan orang beretaan kada kawa. Orang pasti ada yang mempermasalahkan kita. Orang pasti ada yang menyalahkan kita. Orang pasti ada yang kada ketujuh lawan kita. Jangan berharap kita ini dicintai oleh beretaan orang. Allah Ta'ala aja kada kaya itu lawan zat sidin. Padahal jika Allah berkehendak semuaan hamba itu beriman lawan sidin. Wah sebenar Allah Ta'ala tuh. Tapi Allah kada menghendakin itu, Bang. Rasulullah makhluk nang sempurna, ada aja nang kada katuju lawan baginda. Apalagi kita nang di mana-mana aib ini ada, di mana-mana tuh nah. Di mana ujung rambut sampai ujung betis ada aib kita, ada kekurangan kita. Kayak kita nih berharap orang katuju beretaan lah, cinta beretaan, ada kawa. Biar aja orang memusuhi kita, penting kita jangan memusuhi orang. Biar orang menyambati kita, yang penting kita jangan menyambati orang tuh Bang lagi. Apalagi amun kita dibenci orang, disambati orang dalam jihad fisabilillah, bah untung benar kita, untung benar. Fatabayyana, maka jelas annal mu'minal kamila, bahwa orang beriman yang sempurna, la yaqdiru, kada mampu dia, ayyamlika nafsahu, bahwa dia menahan akan dirinya, inda musyahadatil munkarat, ketika menyaksikan kemungkaran, hatta yughayyiraha, sehingga dia merubah kemungkaran itu. Orang beriman sempurnanya kada tahan melihatakan maksiat itu terjadi di hadapan matanya, anak menagur tuh Bang. Au yuhala bainahu wa baina dzalik, atau dihalang yuhala, dihalangi bainahu, antara si mukmin kamil, wa baina dzalik, dan antara itu munkarat, bima, dengan sesuatu, la taqata, yang tidak ada kemampuan, lahu, bagi si mukmin, ala daf'i, atas menolak itu sesuatu. Artinya bila inya tuh sawat kada tarubah juga, ada kekuatan nang mahalat inya lawan kemungkaran tadi, sehingga inya kada kau berdaya. Amun inya ada kekuatan aja pasti dirubahnya kemungkaran tadi. Amunnya berdiam berarti ada sesuatu nanya kada berdaya untuk merubah itu, maksudnya kekuatan apa? Kekuatan dari kekuasaan misalnya. Orang ini pejabat, orang ini sultan, raja bertindak zalim. Amun aku misalnya menagur, mudaratnya lebih banyak daripada manfaat. Dan mudaratnya bukan hanya aku, tapi keluargaku, anak biniku berdampak. Wa amal munafiqu, adapun orang munafik, wa man dha'ufa imanuhu jidda, dan orang yang lemah imannya jidda,
sangat jiddah itu bersengatan lama. Fa idza ra'awul munkarat, apabila mereka melihat kemungkaran, ta'allalu, mereka beralasan, mencari-cari alasan. Wa adzaru anfusahum, dan mereka menguzurkan diri mereka, bil a'dzarir raqiqati, dengan uzur yang lemah, allati la yaqumu biha hujjah. Raqiqah itu yang lemah, yang keropos, ada kuat uzurnya. Allati la yaqumu biha hujjatun indallah, yang tidak tegak dengan itu a'dzar, hujjatun, alasan, indallah, di sisi Allah, wa inda rasulih, dan di sisi Rasulullah. Kadang-kala jadi alasan, kan, jadi hujjah, jadi dalil, jadi bukti bahwa kita nih artinya memang kada berdaya untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Alasannya tuh kadang-kala jadi hujjah, alasan tuh kadang-kala jadi dalil, jadi bukti bahwa memang kita kada berdaya untuk menggawi amar ma'ruf nahi mungkar. Itu orang yang lemah iman. Kayak kita nih pada cak anak menagur banyak kawaja, tapi ngalih lah lawan orang. Karena bila aku menagur, karena kada mengawani lagi lawan dia aku. Bila aku menagur inya, karena aku kada dikawaninya lagi. Bila aku menagur, karena aku kada diberi duitnya lagi. Nah itu kayak apa anak jadi alasan karena di hadapan Tuhan. Jadi Tuhan apa ikam kada menagurinya ketika maksiat. Tuhan naik, karena bila ulun tagurinya kananya sarik lon di ulun, kada dapat duit lagi ulun. Nah kayak kalau jadi alasan nih tak, jadi alasan di hadapan Tuhan nang itu kaulah. Di hadapan Tuhan jadi alasan nang itu kaulah. Wa tarahum idza syutimu, wa tarahum, dan engkau lihat mereka, idza syutimu, apabila dicela, au zulimu, atau dizalimi, bisyai'in min amwalihim, dengan sesuatu daripada harta mereka, yaqumun, mereka bangkit, atammal qiyami, sepaling sempurna bangkit. Sudah nang harta maka dizalimi orang, diambil orang, bahimat mau urusi, lapor ke pengadilan, lapor ke polisi, macam-macam. Saya kira harta itu terbulik, atau tanah misalnya di kaku orang misalnya, mana tanah seorang buktinya ada ini, lapor ke sana kamari ini. Sudah nang maksiat di hadapan mata, ranai. Wa yaghdhabu, dan mereka marah, asyaddal ghadab, bersengatan marah. Ketika harta mereka diambil orang, dizalimi orang, liwar sariknya. Tapi ketika hak Allah nang dilanggar, maksiat digawi di hadapan inya, ada marah sedikit pun. Wa man fa'ala ma hum dzalik yukhasimunahu wa yusarimunahu az-zamana at-tawila. Man fa'ala ma hum dzalik, orang yang memperbuat beserta mereka akan itu, yukhasimunahu, memperkarakan mereka akan itu orang, wa yusarimunahu, dan memusuhi mereka akan itu orang, az-zaman at-tawila, zaman yang lawas, zaman yang panjang. Wala yaf'aluna syai'an min dzalika ma'al musirrin 'ala dzulmi wal munkar. Wala yaf'aluna syai'an, dan mereka tidak memperbuat yang syai'an, akan sesuatu, min dzalik, daripada itu. Itu napa? Itu nang memusuhi, itu memperkarakan, kada mau nang kaya itu, ma'al musirrin, beserta orang nang mengekali, ala zulmi, atas kezaliman, wal munkar, dan kemungkaran. Sudah harta seorang diambil orang, laporai ke polisi, ini. Sudah maksiat di kampung seorang, kada ada berpikir hendak melapor ke polisi. Saya kira ampihan. Al-mudzayyi'ina li huquqillah, yang mensia-siakan mereka bagi hak Allah. Diam aja. Wa annal mu'minina as-sadiqin 'alal aqsi min dzalik. Orang beriman nang bujur 'alal aqsi min dzalik, atas papalingan
Min dzalik, daripada itu. Orang beriman nang bujur tuh ketika pribadinya diam aja, hartanya diambil orangnya diam aja. Orang berimannya tawakalan Tuhan kuatnya. Tapi ketika hak Allah nang dilanggar, abut inya tuh. Abut inya. Yaghdabuna lillah, mereka marah karena Allah. Wala yaghdabuna li anfusihim, dan mereka marah. Wala yaghdabun, dan mereka tidak marah li anfusihim, karena diri mereka. Wa yuqati'una man asallaha, mereka memutuskan hubungan akan orang yang maksiat lawan Allah. Wa taraka amrah, dan meninggalkan perintah Allah. Orang-orang yang maksiat kada dihiraninya, kada dikawaninya, mereka putuskan hubungan. Saya kira boleh kita ada orang maksiat kada kita rawa dengan niat mudah-mudahannya sadar kesalahannya itu. Jadi kada marawat itu karena Allah. Nya kada dirawanya orang-orang yang itu. Kenapa? Nya maksiat. Saya kira sadar kesalahannya itu. Nah, saya kira orang itu sadar itu salah. Lalu kita kada mengawani lagi. Boleh nih tak? Boleh. Kita kada mengawani, kita kada merawa kepada orang-orang yang maksiat. Boleh. Dengan niat apa? Dengan niat mudahnya sadar kesalahannya. Tapi ya monong kita kawani terus, kita baiki terus. Karena kada merasa salah, bujur aja jinya. Buktinya guru tuh baik aja lawan dia kok. Berarti aku ini kada salah. Nah, gitu. Wa yuzarimunahu, dan mereka memusuhi akan orang na maksiat tadi. Idza lam yaqbalil haqqa, apabila tidak menerima dia kebenaran. Wa yasfahun, dan mereka itu yasfahun, memaafkan. Wa yatajawazun, sama aja artinya memaafkan. Wa yasfahun wa yatajawazun, dan mereka itu memaafkan. Amman zalamahum, daripada orang yang menzalimi mereka. Aw syatamahum, atau yang mencaci maki mereka. Panduru, maka tengoklah oleh kalian. Al-farqa, akan perbedaan bainal fariqain, antara dua kelompok. Yang satu bila harta mereka diambil abut tuh. Sudah maksiat di hadapan mata ranai. Itu nang lemah-lemah iman tadi. Ada orang beriman yang sempurna disambati orang kah? Nah, apanya ada peduli kalau itu berkaitan non pribadinya. Tapi ketika berkaitan dengan Allah, mereka akan marah. Mereka akan marah. Wa kunu ma'a ahsanihim fariqa. Wa kunu, jadilah engkau, jadilah kalian. Wa kunu, dan jadilah kalian. Ma'a ahsanihim, beserta sepaling baik dari mereka. Fariqa, kelompok. Ikam pilihlah nang kelompok nang paling baik. Berbuat di situ. Wa aqwamihim tariqa, dan sepaling lurus jalan. Cari kelompok nang paling lurus jalan. Masuk ke situ 4 situ. Ista'inu billahi wasbiru, mintalah pertolongan dengan Allah. Wasbiru, bersabarlah kalian. Memang bila kita amar ma'ruf nahi mungkar ni macam-macam ujiannya. Kita dimusuhi orang, kita kada dibantui orang. Tapi jisin tanang aja, ista'inu billah, biar aja orang kada membantui, tapi minta bantuan tu lawan Allah. Nah, ista'inu billah, mintalah bantuan dengan Allah. Wasbiru, bersabarlah kalian. Disambati orang, dimusuhi orang, sabar aja. Karena orang-orang sabar itu akan dapat kemenangan. Innallaha ma'as sabirin. Wa basyiris sabirin. Berikan kabar gembira orang yang sabar. Orang yang sabar itu akan dapat bisyarah, kegembiraan. Kabar gembira kayaknya. Bila kita bujur sabar, kita akan dapat kegembiraan. Bila kita sabar, kita akan dapat kemenangan.
292 itu sabar artinya. Nah, sabar deh, kamu tunggu di sini dahulu insyaallah. Bila lulus kena nyaman. Belum lulus nih lagi kaina dahulu berhubungan binian. Nah, sabar dahulu. Sabar dia. Kaina bila kamu lulus kena orang nang besarah lawan nikam. Nah. Kamu tamat pesantren kena jadi imam, jarang datang, kamu sudah ada calon. Nah, itu ini takoni orang. Pada kamu ulun ni kada bisa, kada bisa baca cari. Karena orang melihat bini ini menggetar. Wah, jurang nih hebat nih nenek. Innal arda lillah, sesungguhnya bumi ini milik Allah. Tenang aja. Innal arda lillah, bumi ini milik Allah. Lain ampun si Ano, apa-apa. Dimusuhi orang, tenang aja. Bumi ini ampun Allah Ta'ala, kenapa? Kita berada di jalan Allah, kita berjuang di jalan Allah, kenapa kita takut kan? Kita mohon pesantren misalnya, orang ada ketujuh, tenang aja. Nah, ampun Allah Ta'ala juga bumi ini, biar orang ada mendukung. Nah, udah hendak mana jadi donatur situ, ada bapak juga, ada seorang, ada minta duit anusidin juga, kita juga. Gurunya itu pengarasan aja, misalnya nih, gurunya pengarasan situ aja, ada pemasian di ini nyambete. Lalu orang kadang mau berparak, ada anak bantui, amun kita bujur di jalan Tuhan, apa takutan? Amun kita di jalan, dan buktikan aja. Amun kita bujur di jalan Tuhan, biar nang orang muar kah, menyambati kah, memusuhi kah. Tentunya anggapan orang-orang yang muar lawan kita tuh, kita ini salah. Memang kayak itu. Tapi kebenaran tuh nampak aja seiring waktu. Kayak contoh kayak Rasulullah tuh dianggap salah oleh Abu Jahal, Abu Lahab, ya ada. Dianggap salah oleh Abu Jahal, Abu Lahab, salah tipang Rasulullah tuh. Dipadahi tukang sihir, dipadahi dukun, dipadahi tukang dusta, macam-macam. Sampai ke mati-mati Abu Jahal itu ada beriman Nabi. Tapi kenyataannya apa? Pak, itu gambaran non kita. Kalau kita berada di jalan Tuhan, jangan takutan. Apa salahnya? Kita di sini, kita belajaran, berwiritan, kita buka majelis zikir, kita membantui orang. Kita orang tak bantu berzikir, cakap kada majelis zikir, kamu tak baca zikir juga, guring wara kira-kira juga. Membantui orang kita. Ternyata ada nang kada katuju. Ini. Jangan diperduliakan itu. Seorang di mana salahnya cari bang? Di mana salahnya orang berzikiran? Di mana salahnya orang membantui orang? Ayo. Ternyata ada nang kada katuju. Jangan dihiraukan itu. Ini ada nang kada katuju, sudah. Bubar aja majelis zikir. Siapa?
Innal arda lillah, sesungguhnya bumi ini milik Allah, yurithuha man yasha, memberikan Allah akan ini bumi man yasha, akan orang yang dia kehendaki. Min ibadih, dari hamba-hambanya. Arti Allah memberikan bumi itu apa? Penduduk-penduduk bumi, termasuk artinya penduduk-penduduk bumi tunduk lawan inya, banyak senang lawan inya. Kalau kita berharap pura-pura nang jauh datangan ke sini, siapa nang mengarahkan hati orang itu siapa? Hari panas, yalah, hari panas nah bagi pas orang nah, hakun aja orang, maka datang ke sini lawan duit-duitnya orang, bayar motor, bayar makan, ayo, diberi makan kada di sini, diberi makan kada. Orang keluar duit lagi. Siapa yang mendatangkan itu siapa? Nah, wal aqibatu lil muttaqin, dan akibat yang baik lil muttaqin, bagi orang yang takwa. Itu kesudahan perkara, sudah akibat itu kesudahan perkara. Wal aqibatu, dan kesudahan perkara nang baik lil muttaqin, bagi orang yang takwa. Kesudahan perkara yang baik, akhirnya bahasa ini apa nak akibat tuh akhir cerita yang baik lil muttaqin, bagi orang takwa. Itu jadi pemenang enak. Jadi pemenangnya akibat itu kesudahan yang baik, akhir cerita yang baik bagi orang yang takwa. Macam-macam ya dilalui dahulu sampai di ini. Dijauhi orang, disambati orang, dipit macam-macam. Tapi bila kita takwa aja, kita ini bujur-bujur di jalan Tuhan, akibat yang baik kayaknya kita dapat. Akhir cerita yang baik. Summa, kemudian Al-Fatihah.